Hoy voy a estrenar mi licuadora Flavor Stone Onyx. Mira, te la quiero mostrar. Tiene un vaso con una capacidad de 2 litros y 8 cuchillas de titanio que la hacen súper resistente. También viene con este vaso portátil para llevar tus bebidas a donde quieras. Hoy me voy a preparar un smoothie de mango. Es súper fácil de preparar, solo echas mango, hielo y una taza de leche. La tapamos bien y aquí elegimos la función de smoothie y comenzamos. Así que el smoothie queda preparado súper rápido y delicioso. Vean la consistencia que tiene. Es súper práctica y fácil de usar. Y esta licuadora la puedes encontrar en Suburbia.